Kantaan nyo ti Apo da kay amin ngagnaed iti daga, agdaydayaw kayo asiraragsak ken kuana, inkay ti sangwanan na, iti naragsak a kanta. Bigbigin nyo at ti Apo kat Diyos, isuna tinamarswa kada tayo, ket kukwa na tayo. Wen tattao na tayo, kat datayo ti arban na. Sumrekkay anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan ti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana, itanok yu tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana ti ayat na. Agnanayon ti kinapudno na.
sumunod ka, jagsubyanan. Mas masul ko, intending kunti, sumunod ka, talikudan. Mas masul ko, magkadekros ko, tiyak tinakis, talikudan. Mas masul ko, magkadekros ko, tiyak tinakis, talikudan. Mas masul ko. Ni Jesus unas kanya, ni Jesus unas kanya, at amin ka, O Jesus, amin masabot ko, intending kunting sumunod ka, jagsubyanan. Mas masul ko, intending kunting sumunod ka, talikudan. Mas masul ko, magkadekros mo, tiyak tinakis, jagsubyanan. Mas masul ko, magkadekros mo, tiyak tinakis, talikudan. Mas masul ko, talikudan. Mas masul ko. Naimbag nga aldaw kanya ti amin kakabsat madaydayo iti Apo. May samanan nga pribilehyo kakabsat nga iti dayto nga aldaw ket mabalin tayo nga agadal kadag iti sao iti Apo. Ket no dayto iti first time mo nga dumngag iti daytoy. Praise God makaduada ka ngam no nabayag kan nga dumdumag iti daytoy. Praise the Lord ay tultuloy mo iti panagdengag iti sao iti Apo. Iti online worship service tayo kakabsat. Awisam nga rod ni mama ni papa. Digiti kakabsat mo, digiti kabalay mo, tapno iti kastakat, agigiddan tayo nga agdayaw iti Apo, kinagadal ka digiti sa una. Iti dayto nga aldaw kakabsat, kaya't kuman nga sublyan, datay nabati tayo nga tema, kadigiti naglabas nga lawas kakabsat, may papan iti Ako iti iglesia, when the role of the church. Kat iti dayto nga agsapa, iti mensahe, kat napauluan, babaan, kini Kristo. Iti teksto tayo kakabsat, masarakan, iti Efeso, chapter 2, verse 7, kat kasto iti kunana. Inaramid na daytoy tapno iti amin at tiyempo iti masakbayan, iparang na iti naisal sa lumina, kan saan ang matukod kinaman nga asina. Iti panagayat na kadatayo, babaen kini Kristo Jesus. Daytoy man kakabsat, iti intay binsayan, iti daytoy nga aldaw. Iti libro iti Efeso kakabsat, kat insurat ni Apostol Pablo. Kat iti surat ni Apostol Pablo daytoy, iti panggap na kakabsat, kat isuro, kadag iti namati iti iglesia iti Efeso, ken may danon iti mensahe, kanya tayo tatakabsat, may papan, kadagiti na indaklan nga bendisyon iti Diyos para kanya tayo. Saan nga insuro ni Apostol Pablo isuda, nga birukan da, dagiti banag nga awan kadakwada, no di kat isursuro na idakabsat, nga presyaran, dagiti na indaklan nga bendisyon, nga insagot kadakwada iti Diyos. Baban iti dayto nga surat kakabsat, mabigbig tayo, no sino iti pagtataudan iti bendisyon, no anya iti masaklawan na kabsat na iti nga bendisyon nga inted kanya tayo iti Apo. Kunana iti pangrugi na kabsat iti chapter 1 verse 3, agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesucristo. Iti panakikaysa tayo ken Kristo, benendisyonan na tayo iti amin ana espirituan asagot tinayin langitan dison. Iti dayto nga rod kakabsat nga surat ket napnuan kadagiti kinapudno may papan kadagiti sagot nga kakuyog iti panakaisalakan nga inted kada tayo iti Diyos. Imagine kakabsat, insalakan na tayo iti Diyos, ngam kalpasan na di jay,
Adapay iti bonus na, adapay dagiti impakuyog na kakabsat nga bendisyon, nga masapol nga presyaran tayo nga namati iti Apo, bayat iti tarigagay tayo kakabsat nga agserbi ken kuana. Kat iti daytoy nga libro lang kakabsat, 27 times, 27 nga daras kakabsat, nga naaramat iti saunga in Christ, wenno babaan ken Kristo. Daytoy kakabsat iti mangipakita nga anyaman nga adda kanya tayo, ket babaan amin daytoy kini Apo Jesus. Inyo na unay kakabsat nga Apostol Pablo, babaan iti daytoy nga surat, nga dagiti namati kumakat kanayon nga mapalagipan, nga no saan nga babaan kini Apo tayo nga Jesus kakabsat, awan iti anyaman nga sagrapan tayo nga bendisyon, wenno anyaman nga kinaimbat. Ket kunana iti teksto tayo kakabsat, ket inaramid na daytoy. Anya pa dagiti banag nga inaramid na kada tayo iti Apo. Ada kakabsat iti talo nga banag nga kahit mga iburay kanya tayo, nga masarakan tayo magkakabsat iti verse 4, verse 5, kaniti verse 6. Ada ti talo kakabsat umuna, babaan ken Kristo, inted ti Diyos iti panagayat na. Babaan ken Kristo, inted ti Diyos, a pinagbiag na tayo, kaniti may katlo kakabsat, babaan ken Kristo, intulok ti Diyos, ti pan nakipagturay tayo. Kaya tunggal puntos kakabsat, may sa oras niya. Ay, ang kadi kakabsat. Di kayo ka mga makaturturog kita niya. Ura kapi kayo nga madamadi service kat mabali na online worship ba niya. Basta asan nga ito ti saksa kayo kakabsat kan nakauso ba niya. Kasla, ipasar tayo lata, kada ito got aldaw nga, intayo mangan, kadagiti sa iti Apo, iti balay iti kararag, kaniti balbalay yo, nga aramidan tayo, nga sanktuaryo kakabsat, wenno lugar nga pagdaydayawan iti Apo. Mapantingarod kakabsat iti umuna nga puntos. So, itinaramid iti Diyos kanya tayo kakabsat, inaramid na daytoy, kuna na dijay kakabsat, kat number 1, babaan ken Kristo, inted ti Diyos iti panagayat na. Ngam dakkel iti panangaas iti Diyos, kat ay ayaten na tayo launay. May sa kakabsat kadagiti kaindaklan nga kababalin iti Diyos, kat ayat. One of the greatest attributes of God kakabsat is love. Ket uray awan iti basol, uray awan iti managbasol kakabsat, agayat latay iti Diyos. Apay, gamin natural iti Diyos kakabsat, dajay sa nga ayat. Natural iti ayat para iti Apo. Ket iti ayat iti Diyos kakabsat, ket may parparangarang na, babaan iti parabor, ken asin na kanya tayo. Kunana kakabsat, iti teksto tayo, iti verse 4, ngam dakkel iti panangaasi iti Diyos. So yung mercy mga kapatid, ng Diyos sa atin, ito yung dahilan kung bakit tayo kayang mahalin ng ating Panginoong Diyos. Sa totoo lang po, naisina tayo iti Diyos, gapo iti basol tayo. Ngam gapo iti asin na because of God's mercy kakabsat. May display na kanya tayo iti panagayat na. Dayto iti kang runaan nga makaigapo, no apay nga posible iti pan nakaisalakan para iti tao kakabsat. Babaan ti parabor ti Diyos, inawat tayo iti pan nakaisalakan, nga saan kuma nga may kari kanya tayo. Nagbalin amin nga posibilidad ito kakabsat iti cross iti kalbaryo. Iti impakita iti Diyos, iti pungtot na iti basol. Iti kinagura na iti basol kakabsat. Kanda iti tiyempo nga impakita na, imparikna na, impabuya na kakabsat. Iti ayat na para kadagiti managbasol nga kas kanya tayo am amin kakabsat. Kaya nasawan, gapuha kabsata, inted iti Diyos, iti panagayat na kanya tayo, iti mayan natop nga panagrespondi tayo, iti ayat iti Diyos, kat awan sa balik kakabsat, no saan nga ayat mat? Kaya, oray si kamam mat kabsat, no dati ayatem, ket mo mat, iti panagrespondi na kat ayat mat lang, kanya? And that's our God kakabsat. Ket iti wagas, nung may pakita tayo, iti panagayat tayo, ken kuhana, ket babaw iti panagtulnog tayo. Tanupod nung ay ayatan tayo iti Diyos, agtulnog tayo, ken kuhana. Amen. Nagrigat ayat, no, pagsaritaan iti pa, nagtulnog kakabsat. Ngam daytoy nga talaga, iti pudno nga mangipakita, iti panagayat tayo, iti Diyos, dajay panagtulnog tayo. Amoy kakabsat, no nagbasol, dajay saan nga namati, sa salungasing na, jalintag iti Diyos. Ngam no si tayo nga namati kakabsat, kat nagbasol iti imatang iti Diyos, burburagan tayo, dajay puso, iti naayat nga ama tayo. Nakal dinagduman na kabsata niya, isot gapo na nga di tayon kumanga sulungasingan iti pagayatan iti Diyos, nang nangruna itan, taammo tayon nga inayat na tayo iti Diyos.
Nang nangrunaitan kakabsat nga mo tayo, nga inted iti Diyos kanya tayo, iti kastaunay nga panagayat na. Kunana yan iti John 3:16 kakabsat, gapu iti kastaunay nga panagayat iti Diyos. Ang langad sinsinan nga ayat, ang langad basik nga ayat kakabsat, medium rare. Hindi naman, parang steak na po yan, ano? Hindi ganon na klase ng pagmamahal. Kundi kunana yung kakabsat, for God so love, kastaunay iti panagayat iti Diyos kanya tayo. Kat gapu iti daytoy kakabsat nga insagot kanya tayo iti Diyos ka panagayat. Rumbang lang ko ba nga iti panagrespondi tayo kenkwana ket babaan met iti ayat kakabsat. Kadagiti naglabas nga lawas. Kamusta iti panangipakitam iti Apo iti panagayat mo kenkwana. At adda kadi iti panangipakita tayo iti ayat tayo iti panagiskwela. At adda kadi iti ayat tayo kadagiti na lubungan nga banbanag. At adda kaditi panagayat tayo, kadagiti boyfriend, girlfriend niya. At aditi panagayat mo, kadagiti anak mo. Okay, awan dakas nakakabsat. Ngamsapay kuma. Daji kastaunay nga ayat iti Diyos, nga inted na kanya tayo, kat masuklian tayo kumamat. Iti ayat, nga may pakita, babaan, iti panagtulnog tayo, kenkwana. Iti may kadwa kabsat, nga inaramid iti Apo kanya tayo, kat babaen ken Kristo in kadeng ti Diyos a pinagbihag na tayo. Kuna nakakabsat iti verse 5, isu nga uray na tayo iti Espiritu, gapu iti kinasukir tayo, pinagbihag na tayo a may raman ken Kristo. Insalakan na kayo iti Diyos, gapu iti parabor na. No, siguro mabalin tayo nga damagan, apay nga pagbiyagan nak ni Apo ko, jakmat nga natay. Pilosopo ka, girl? Ano? Tingnan natin, para mas ma-appreciate natin, balikan natin yung verse 1-3 ng chapter 2. Sabi niya, adda iti tiyempo, anay bilang kayo anatay, ti Espiritu, gapo, ta sinukir yu iti Diyos, kat nagbasol kayo. Highlight po natin yon mga kapatid, ano? Daytoy kakabsat iti rason, no apay nga nakuna, nga pinagbiag na tayo. Gapo ta dadya kinasukir tayo, dadya pa nagbasol tayo kakabsat, daytoy iti makaygapo, nga natay tayo iti matang iti Diyos kakabsat. Nabiyag tayo ngagpaiso iti physical, ngam ti spiritual tayo ket natay. Gapo iti basol, gapo iti panagsukir tayo kenkwana. Ituloy tayo yung verse kakabsat. Sinurot yu idi iti dakas a panagbiag, daytoy nga lubong. Makarelate tayo ba kakabsat? Nya, sinurot tayo. Iti daytoy nga lubong. Iti managbasol nga panagbiag, iti daytoy nga lubong. Hantay lang nga kayat kakabsat niya, no dikit kinay kayat tayo, iti panagbasol iti daytoy nga lubong. Aminan tayo dito kakabsat, iti panagsao tayo, iti panagpanunod tayo, iti panagtignay tayo. We live kakabsat, nagbiag tayo. Iti wagas wino panagbiag, iti daytoy nga lubong. Pinayturayan kayo iti na espirituan na panakabalin, iti tangatang. Ti espiritu ang mangituray ita kadagiti tattao, asaan nga agtulnog ti Diyos. Kinagpaiso na kaslatay amin kadakwada idi. Nagbibiyag tayo kasmayan nurot kadagiti naidagaan at arigagay tayo. Inaramid tayo ti anyamin nga kayat iti bagi kanakam tayo. Gaputi daytoy na ituding tayo met ngagsagaba iti pannusa ti Diyos akas kadagiti amin tattao. Daytoy kakabsat imang paneknek. Ngawen nabiyag tayo iti pisikal, ngamit iti spiritual kakabsat, gapu iti basol, gapu iti kinasukir, gapu ta kinay kayat tayo, nga agbyag iti daytoy, nga dakis nga lubong kakabsat, kat nagpayturay tayo, iti kinadakis iti daytoy nga lubong, when natay tayo iti spiritualan iti. Ngam babaan kakabsat, iti parabor ni Apo Jesus, inkadang iti Diyos kakabsat nga pinagbihag na tayo. Kinagpaiso na kakabsat, iti John chapter 8 verse 44, kay batugan na pa yan. Nga datayo kat awagan iti Diyos, nga anak iti Diablo. Apay kakabsat, gapunta kinaulbod. Pagkayayat tayo iti kinaulbod. Ngam anyan nga kinaingdaklan. Iti insagot iti Diyos kanya tayo nga biyag nga agnanayon. Pinagbiag na tayo iti Apo. Babaan kan Kristo in kadang iti Diyos nga pinagbiag na tayo. Iti may ni Apo Jesus kakabsat, ada iti talo nga pasamag iti Biblia. Nga mga pasimudaag, iti kabailan iti Diyos nga biyagan dagiti natay, babaan iti sao. Iti may ni Apo Jesus kakabsat, ada iti talo nga pasamag iti Gospels, book of Matthew, Mark, Luke, and John, nga pakasarakan tayo kakabsat, iti talo nga gundaway,
nga pinagungar ni Apo Jesus dagiti natay. Umuna kakabsat kat daydi pinagungar na iti anak iti maysa nga balo nga babae. Iti may kaduha kabsat kat iti pinagungar na iti anak nga babae ni Jairus. Ket iti may katlo kabsat kat dadya pinagungar na ni Lazaro. Ket pinagungar na amin ida kabsat babaen iti sao. Nagsao kat nagsubli iti biyag kadakwada. Dayto iti mang paneknek kanya tayo kakabsat nga nabilag iti sao iti Apo. Dayto nga paspasama ket ladawan iti bilag iti Dios nga biyagan dagiti tattao nga makangeg ken mangipangag iti sauna. Thus it is through His word nga biyagan na tayo, pagbiyagan na tayo kakabsat iti Apo. Kuna na inti teksto tayo, pinagbiag na tayo, may raman ken Kristo. Lang basta-basta nga pinagbiag kakabsatan niya, no di kat may raman ken Kristo. Kat kas may sa itatan kakabsat nga si bibiyag nga anak iti Diyos, agrespondi tayo kuma iti pagayatan na, akas may sa nga si bibiyag, itan nga baro aparswa iti Diyos. Kit kuman kakabsat nga ulitin, dati masansan nga aramat nga ilustrasyon, tapno mailawlawag iti dayto nga konsepto kakabsat. Nga iti maysa nga tao nga natay, uray no anya iti pasangom ken kuana nga makan, nya urag mukbang ka pa iti Korean, Japanese, Chinese, European. Uray nya kakabsat ika naman iti sangwanan na, awan ti response na, ngagkatay, awan nga pulos. Nagtilmon. Grabe yung patay no nagtilmon na niya, delikado ajan kakabsat. Okay? Uri no daganam day tati may sasako nga bagas, awan tinaksyon na. Why? Kaputa na tayo isunan. Awan iti panagrespondi na kakabsat. Ti may isa nga tao nga natay. Iso nga uri ibagam ken kuhana dagiti kasamitan nga I love you. Wino dagiti sapata, dagiti kari. Awanan na udi iti aminan. Apay, natayan iti dayta nga bagi. Iso nga saan nga agrespondi isuna. Kastamat kakabsat iti spiritual nga biyag tayo. Iti maysa nga pakakitaan. Iti taong hanpay nga naisalakan. Tanatay pa iti spiritual nga biyag na. Ket datay awan nga pulos iti panagrespondi na iti sao iti Apo. Nangagan na agkararag tayo. Ngam awan lang ken kuana. No response. Mabasbasa na iti Biblia agdaydayaw ka iti Apo. Ngam awan ti response na, hangag daydayo iti Apo. Mabasbasan na kadagiti kasuratan mga ganna iti sermon, perfect ngagpaiso di attendance na, ket kanayon nga mga ganna iti mensahe iti Apo, ngam awan ti response na. Dahito'y kakabsat ti mangipakita nga nataypay, iti spiritual nga biyag na iti dayta nga tao. May salang kakabsat iti pakitaan, may isa nga tao nga natay iti spiritual na. Awan nga pulos, iti panagrespondi na, iti sao iti Apo. Katsapay ko makakabsat, datayo nga dumdum nga, iti dahito nga mensahe itatan na isigurado tayon, nga nabiyagan dadya spiritual nga, biyag tayo kakabsat. Kasi no, babaan iti panangawat tayo kini Apo Jesus, sakas Diyos kan mangisalakan iti biyag tayo, kad manipot iti dayta nga aldaw, dinesisyonan tayo kakabsat, nga iti apon, iti mangituray, iti biyag tayo. Tahantay lang inawat si unakas mangisalakan, inawat tayo matisunakas Diyos iti biyag tayo kakabsat. Isungad na kuma iti nasayat nga pa nagrespondi tayo iti Apo. Kuna nakakabsat iti Hebreo chapter 4 verse 12, si bibiyag ken nasamay iti sao iti Diyos. Wow! Buhay po ang salita ng Diyos. May magagawa ang salita ng Diyos sa ating buhay. Alam niyo po, sa lahat ng libro na nailimbag, tangi ang Biblia lamang po ang may kakayahan na magbigay ng buhay sa atin. Takuna nakakabsat ti Hebrew chapter 4 verse 12, si bibiyag ken nasamay iti sao iti Dios. Natadtadem ngem ti uray anya kampilan ngagsumbangir ti tadem na. Kabaulan na asalputen ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti nagsusuopan ti tulang ken pata. O kumenna dagiti tarigagay ken pampanunot iti tao. You see? Iti maysa nga tao kakabsat. Nga nabiyag iti spiritualan na. Dagiti sao iti Apo kakabsat. Ket nayarig iti maysa nga kampilan ngagsumbangir iti tadem na kakabsat. Ngat salputan na iti pagsabatan iti kararwa ken iti espiritu. Iti nagsusuupan iti tulang ken pata. That's why kakabsat when we hear the word of God, oh natamaan ako dun Lord pinapatamaan niya tao ko ng preacher Hindi po. Hindi po yun ang intensyon ng preacher. Yun po ay intensyon ng Diyos sa atin.
Dahil salita po ng Diyos, hanggang ang preacher ay nagpipreach ng salita ng Diyos, ay intention po ay para tayo baguhin. Liko-liko tayo eh. Di ba, nakiloy, ti pa nagbiag tayo kakasad. Gamiti sa uwi, ti apo, gayet straight. Iso nga, dati yung straight kakabsat, no matamaan na di kilo-kilo, ay, nasakit nga talaga. Ngamga po tamatamaan na kakabsat, kat dadya biag tayo nga kilo-kilo, agbalin matan nga straight. Kas, iti sa uwi, ti apo kakabsat. Aging gana na, one ton, dagiyay, nasakit na, tayo, inot na tayo nga binuran, kan paspasaya atan, iti panagbiag tayo. Baban, iti parabor, iti apo kakabsat. So nakita tayo niya, kakabsat, iti naramid iti Diyos kanya tayo, umuna, hintad na iti panagayat na. Iti may kadwa kakabsat, naadal tayo, nga, babaan ken Kristo, inkadang iti Diyos, a pinagbiag na tayo. Iti may katlawa kakabsat, nga inaramid iti Diyos kada tayo, ket babaan ken Kristo, intulok iti Diyos, iti panakipag, turay tayo. Wow! Nagmehet manan kakabsat nga bindisyon, nga impakuyog iti Diyos, ta iti insalakan na tayo. Intulok iti Diyos, iti panakipag, turay tayo. Iti panakikaysa tayo ken Jesucristo, pinagungar na tayo iti na espirituan abiyag, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Kalpasan kakabsat nga pinagungar na tayo iti abo, wenno pinagbiag na tayo iti abo kakabsat. Han na tayo nga imbatilatan nga bahala tayo niya, no diket ingkari na kakabsat nga dumteng to iti tiyempo nga makipagturay tayo ito ken kuana sa dilangit. Nang ato malabit kakabsat iti promotion nga naalam iti dayto nga gundaway nang ato ti posisyon mo, ngem ibagbahakken ka. Iti dayto nga gundaway awanan ti kangatuan nga posisyon ngem no di datay insagot kada tayo iti Dios gadumteng to iti tiyempo kakabsat nga itulok na makipagturay tayo ken kuana. Amo kakabsat iti pinagbiag na ni Lazaro. Han na nga bati o nabihagan o ken bye. Haan. No di kat kakabsat kalpasan na di jay nakipangan kadakwada. Kat dajay freshly. Nya nga kaririing na pailaang nga natay. Wino kabangbangon na pailang. Okay? Ni Lazaro kakabsat ket nakipangan mat kada Apo Jesus. Ito lang ti mangipasimuda at kakabsat. Nga idi pinagungar na tayo iti Apo, idi pinagbiag na tayo iti Apo Diyos kakabsat. Addahan iti gandat iti Diyos nga makipaglangan-langan iso na kanya tayo. Kat sapay ko maitinaldaw nga panagbiag tayo, we are enjoying. Dahil pa nakilangan-langan iti Diyos kanya tayo. Amo kakabsat, agnanayon ko mga dusa iti impyerno, iti sagrapan tayo. Eternal lake of fire. Yan sana yung bunga ng ating kasalanan o paghihiwalay natin sa ating Panginoong Diyos. Dito ko makakabsat iti bunga na. Ngayon niya tinarami iti Apo kakabsat. Inlukat na iti posibilidad, iti ruwangan iti posibilidad. Nga dagiti amin nga mamatiken umawat ken kuana. Ket madanda iti biag nagnanayon. It is clear. Kadagiti sao iti Diyos kakabsat, nga naisalakan tayo, babaan iti parabor iti Diyos. Isot gapo na kakabsat, nga awanan, iti agnanayon nga dusa iti impyerno, nulakat imawat tayo, namahati tayo ken Kristo, akas Diyos kan mangisalakan, iti biag tayo. No idi kakabsat, adadagiti tao nga nalayos, daydi insaran, iti ruwangan, iti arko nga narami din Noe. Adda kabsat, tayo nagbalin nga asin, iti timmalyaw isuna, iti Sodoma kan Gomora. Ado iti makita tayo iti pakasaritaan ka kabsat, no kasat no nga dinusa iti Diyos, iti kinasukir, iti tao. No kasat no nga kabsat nga inukom iti Diyos, iti kinamanagbasol iti tao. Ngam iti dahito yung kakabsat nga gundaway. Okay? Iti dahito yung nga tiyempo, inlukat kanya tayo iti Diyos, iti ruwangan. Tapno iti kastakat may salakan tayo. Anyan nga naging daklan nga parabor iti impay na kanya tayo. Iti inaldaw kakabsat, umdas daytoyen. Tapno iti kastakat agyaman tayo iti Apo. Iti biyag nga insagot na kanya tayo. Iti teksto tayo kakabsat, iti verse 7 ko na inaramid na dayto, tapno ti amin at tiyempo iti masakbayan, iparang na iti naisal sa lumina, kan saan nga matukod, akin naman ang aasina, iti panagayat na kada tayo, babaen ken Kristo Jesus. Iti panggap na kabsat, kat saan nga tapno maliklikan tayo lang, iti agnanayon nga ukom, wenno agnanayon nga tog iti impyerno, iti kang runaan kakabsat,
nga panggap kat tapno maitanok tayo iti Diyos, iti agnanayon babaan kan Kristo. And if this is the will of God, nga iti agnanayon kat agdaydayaw tayo iti Diyos, iti insalakan na tayo, that means, gadadya pan na kaisalakan, nga insagot na kat agnanayon. Sila lagip tayo kumakabsat, nga gaputa iti pan na kaisalakan tayo, san tayo nga naganwat, gapu iti, iti pan na kaisalakan tayo, kat san tayo nga naragpat, gapu iti naimbag nga aramid tayo, san tayo mat nga mapukaw dahi ito, ibabaan kadagiti, madi nga aramid tayo kakabsat. Palagip lang, nga iti pan na kaisalakan tayo, kat babaan iti aramid, iti Diyos, iti biyag tayo, saan nga babaan iti aramid tayo kakabsat. Iti kayat nga sawan, iti parabor, kat inaramidan amin iti Diyos. No inaramidan amin iti Diyos, anya pailaan kuma iti aramidam tapno maisalakan ka. Awanan ka kabsat, agrespondi ka laangan in worship, in gratitude. An nga in gratitude, nga awan ti gratitude na, kahit ko sa awan, agrespondi tayo nga napnuan, iti pamagyaman iti Apo ka kabsat. Dajilangan ka kabsat, iti may subli tayo kini Apo. Saanan nga di pagtangsit tayo pa nga, naisalakan ak kaputa religyoso ak, naisalakan ak kaputa na imbag ti aramid ko, naisalakan ak tamanagata nga gamin. Naisalakan ak takasto gamin iti aramid, kasto gamin iti idundunar ko. Saan? Naisalakan tayo gapu tinalpas ka trabaho ni Apo Jesus si J. Cruz iti Kalbaryo nga kabsat. Kunana iti Efeso chapter 2 verse 8 to 9. Tagapo iti parabor ti Diyos na isalakan tayo baban ti pamati. Sanyo nga insalakan ti bagiyo gapu iti inaramid yo. Insagot kada kayo ti Diyos ti panakaisalakan nyo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Iti panakaisalakan tayo kakabsat kat babaan iti parabor iti Diyos kat saan nga bunga ti anyaman nga nasasayaat nga aramid tayo, religion tayo, wino tradisyon tayo. Awanan ti anyaman nga mainayon tayo pa'y kakabsat, itinalpasan nga trabaho ni Apo Jesus. No, dahil ti pan nakabalin na, dawatek man kakabsat nga basahan yung to kadagiti balbalayo, di ta balayo gaya, ya? Iti Hebreo chapter 10, verse 1, aging gana iti 14. And let us be encouraged kakabsat, iti gapuanan ni Apo Jesus, iti biyag tayo. At iti may sa kakabsat nga magazine nga nabasa kita online, at iti link na, okay, kabil kumit lang. Nga iti, dahito nga babae ni Hetty Green, dahito nga ni Hetty nga dahito Jollibee, ta-green nga min kakansat niya. Okay, joke lang po. Hetty Green itinagan na, kat nabirangasan iso na kakabsat nga the witch of the Wall Street. Okay? Iti magazine kakabsat, kat napauluan, Hetty Green, the woman who loved money. Okay? Pwede rin tayo yan minsan. Pero dahil si Hetty Green ang pag-uusapan natin, siya muna. Ano po? Okay. Mabigbig-big iso na kakabsat, nga kabaknangan nga babae, iti entero nga lubong. Ngam itibado na, kat iso matlang nga iso. Iso matlang iso after 10 years, aglumlumot pa yan, madadadal pa yan kakabsat, ngam iso matlang nga iso. At adayawanda pa yan iso na, yan iti opisina kakabsat, tanaangot iso na, narugit dagiti kukuna. Apay nga kastalaunan nga kabsat iti baknang na. Kitantay pa man. At dagamin ka kabsat iti tinawid na nga $7 million manipod kini tatang na kaniti may kadong asawa ni tatang na iti 1865. Grabe, wanak pa yaji ka kabsat niya. Kalpasan iti 50 years, nagbalinda ito nga $20 million. When iti panawon tayo data kabsat, ti kay batugan na dito yan, kat $17 billion. Grabe, no? This is an article from 2019. So, malapit lang. Okay. Numan pa'y kasano ka ba nang nagbihag iso na, akas may isang maligrigat. Iti anak na kakabsat nga ni Ned, kat na minsan na aksidente iso na. Okay? Kat amoyo kakabsat, san na ngayon niya pan di ospital? Apay, tagamin masayangan iso na, iti kwarta nga magastos na, iti pa nagpaagas na di anak na. Iso nga dimakkel nga lumpo ni Ned. Ngam idibay maron iso na kakabsat, talaga nga gangrene na. No po? Talaga nabubulok na. Mabulbulugan dahil lasag na. Iso nga itinaramid da, masapuldan nga putudan dahil sa kanin Ned kakabsat. Awan mo lang naramidan na, nagkastar mo lang iso na, iti dayta nga operasyon. Itinal daw kakabsat, masapul na tiyag biyahe iti innam nga oras, tagi dyan iso na iti may isang nga probinsya, nga nalalaka iti abang. Katagtrabaho iso na iti syudad, nga dakal iti
sweldo. Ngam idinalugi nila kay nakakabsat, iti $2 million, imbati na nila kay na. Inala na dagiti duwang anak na, ni Ned ka ni Sylvia. Okay? Ket napanda nagyan ijay New York. Ket idinaala da kabsat, may isang basit nga kwarto, nga awa ni ti papudot na, no winter, wala silang protection, basta dun lang sila sa mura. At dun sila sa isang kwarto, na alam niyang hindi sila sisingilin ng buwis. Grabe. At alam niyo po, kapag siya nagtatrabaho, agbalbanon lang iso na iti oatmeal kakabsat. Kat ipapapudo na lang dito, iti opisina iti sabaling nga tao, tamagastaran iso nang agasto si Jai, balay na iti kuryente. Kasta kakabsat iti kinatipid na. So nga saan nga napadasan dagiti anak na iti komportable nga panagbiyak. Saan nga napadasan iti nasayaat, ken handa nga na-enjoy da di kinaba nang iti nanang da, aji kinaba nang ni Hetty, ngaglalako ti hamburger kan Jolly Spaghetti. Iba po yun. Hindi nila natikman. Okay? Sobrang namuhay sila bilang mga mahihirap. At alam niyo po, nung nakahanap ng asawa si Neds, ang payo niya sa kanyang anak, huwag mong papakasalan yan. Ayaw niya pakasalan ni Neds, yung girlfriend niya, dahil makikihati pa ito sa kanyang pera. Ano po, syempre, meron ding mana yung si Neds, makikishare pa siya dun sa hati ni Neds. Talagang nasa isip niya lang talaga pera. She really love money. So iti pagbiit ka sa kakabsat, na baknang ngam awan ginawa nga, napadasan na, gaputay impaidam na dahito iti bagina, kan kadagiti anak na. Ngam idinatay ni Hetty, iti taon 81, inaramat dagiti anak na, iti amin nga ornong na, kadagiti da duma-duma nga banag kakabsat. Indonarda, dagiti da duma, inggatang da, dagiti kapipintasan nga balay, nga da iti river na, gisangwanan na, talaga nga, inaramat da di kwarta, inti wagas kakabsat nga handa pulos nga napadpadasan, idi kadwada pay lang ni nanang da. Iti may kadwa nga anak na kakabsat nga ni Sylvia bago nga natay, kat impadawat na kadagiti ospital, iskwilaan, kan kadagiti tao nga saan na nga mo iti kwarta ni nanang na. Amo yung kakabsat, saan nga dayo, nga kasumot lang iti ladawan iti spiritual nga panagbiag tayo. Nya? Naba nang tayo, iti imatang iti apo. Ngam no agbibiyag tayo kakabsat, kastay lang nakukurapay nga namati iti apo. Naba nang tayo iti imatang iti apo, agasam inayat na tayo iti Diyos. Pinagbihag na tayo iti Diyos. Ken makipagturay tayo ito, ken kuana. Ngam apay kadingata, ngagbibiyag tayo iti dito nga lubong kakabsat, nga kaslaawan, awan iti namnama tayo. Kas namati itan kakabsat, agbiag tayo kuma, babaen ken Kristo. Intad na, iti panaghayat na kanya tayo, inkadang na, nga pinagbiag na tayo, ken intulok na, iti panakipagungar tayo. Isungarot tayo niya, kabsat kang kantaan tayo, panlubok man, agdayawa, jak agsublinta, winayaam. Okay? Binigyan na tayo ng Lord ng lahat ng kayamanan, spiritual blessings. Huwag na tayong mamuhay bilang mga makasalanan. Huwag na tayong mabuhay doon sa buhay na hinango na tayo ng Panginoon. And then, let us sing every day nga ni Jesus umdas itibiyag tayon. Ni Jesus umdas itibiyag tayon. Amen po ba? Amen po. Okay? At daaminen kini Apo Jesus, amin nga masapol tayo. And then sa bridge siyang ganda, no? Sabi nung kanta, inkadangkon, iti sumurot ken ka, jak agsublin. Okay? Jakon nga agsubli, dagiti basbasol ko. Baklayag iti krus ko, ijak ti dakes, jak sublianan iti basol ko. Kapatid, mayaman ka sa Lord. Nabaknang tayo, baban ka ni Kristo. At sabay ko maagbyag tayo, akas may nga nabaknang iti imatang na. Let us maximize. Dadya intad kanya tayo ni Apo Jesus nga bendisyon. Kat dagitoy ko makakabsat, mangtad kanya tayo itinamnama kan rago. Bayat iti panaguray tayo, iti may kadwa nga panagsublina. Dahito lang kakabsat, iti mensahe nga kahit kung ibingay kanyayo, kat sapay ko at tultuloy tayo lahat ng sukimatan, iti pagayatan iti Apo,
Ket iti dayto nga Biblia nga inted kanya tayo iti Dios kakabsat. Dayto ket kaslama pa. Tapno iti kastakat masarakan tayo dagiti napapateg nga gameng nga insagana iti Dios para kanya tayo. Sapay ko let us not miss all the blessings, spiritual blessing nga inted insagot kanya tayo iti Dios. Dito lang kakabsat iti mensahe nga kahit kung ay buray kanyayo, kikinita tayo ito manentun sa marunong nga lawas, ket madaydayaw iti Apo. Managayat kun man nga asi a Diyos sa mami nga nailangitan napogyaman kami tinetoy manen o Diyos nga gundawa ingented mo tapno ti kastaw Diyos makapagdaydayaw kami manen king Apo yaman kami ti kastalaw na nga panagayat mo iti bawat may sakada kami Apo nagtultuloy nga panangindalan mo tultuloy o Diyos nga panangbendisyon mo Apo iti bawat may sa masidig kami king tinetoy nga gundawa ya mami nga nasantuan kun man nakabalin iti amin Lord, tuloy na kami kadi o Diyos nga tulungan, tuloy na kami nga tarabayan ng Apo. Kadagiti amin o Diyos nga ramiden mi, o Apo italak maging ka o Diyos. Lord, oray iti sasaw mo Apo nga hintay mo manan o Diyos, iti bawat may sakada kami. Agbalin latta ko mo o Diyos nga rigta, agbalin o Diyos nga tibker. O Apo iti panagsalbi miking ka o Diyos, kadagiti o Apo nga sasaw mo Apo. Yaman kami, tuloy na kami kadi o Diyos nga taraunan, kadagiti nendaklan launay o Diyos nga sasaw mo Apo. Ngititad mo iti bawat may sakada kami o Apo. May tuloy o Diyos nga mapadayawan iti nagan mo, o Apo iti dayto o Diyos nga gundaway. Lord no, daman dagiti banag o Diyos nga nagbidbidutan, no naramidan mi nga mayan at tupit sangwanam. Apo dumaw dawat kami o Diyos iti nananay nga pamakawan. Tapno agtultuloy lata o Diyos nga makasidig kami o Diyos iti nasantuan unay nga sangwanam mo Apo. Palagipan na kami kang ronan o Diyos iti agtultuloy o Apo nga panagdaydayaw miking ka, panagbasa, panagkararago Apo. Lord nga ramiden mi o Apo. Maminsan pa'y sikaw o Diyos iti mapadayawan mo Apo iti biyag mi o Apo. Lord, kadagiti kaabsat mi o Diyos nga kasapulan laon na yung Apo. Lord, iti panakapaimbag. Apo kararag mi, iti agtultuloy o Diyos nga panganangidalan mo o Diyos iti bawat may sakadakwada. Gana po iti kararag mi. Lord, kita nagtultuloy lahat ako mo o Diyos nga itid mo Apo iti panakapaimbag. Kadagiti yung amin na agkasapulan mo Apo iti panakapaimbag o Diyos. Yaman kami king ka, at itultuloy na kami Apo nga palagipan, italek mi o Diyos iti biyag mi king ka, Apo kadagiti ramiden mi manen, Apo Lord iti mapalabas manen Apo nga may nga Domingo italek mi o Diyos iti naindaklan nga imam iti biyag mi Apo sapay kuma Apo ta kanain na kami o Diyos nga palagipan Apo kang runan o Diyos iti panagayat Apo iti bawat may sakada kami Apo. Yaman kami, sapay kuma, tadda kada tayo amin, ti parabor na po Isu Kristo, ti ayat iti Diyos, kentag tuloy nga panakikadwa, ti Espiritu Santo, dahil ti may mesa nga Diyos, iti talo nga persona, iso ko matagtultuloy nga mangidalan, agtultuloy nga mangiwanwan, kinagtultuloy nga mangbendisyon, iti bawat may sakada tayo. Dahil ti ngord apo iti sang kamay sa nga kararagming, itinagan na po mi nga Jesus, kaniso nga nangisalakan kada kami kat kunami. Amen.